guvernu, pro su chi pertocat sa Sardigna, depet dare cara mescamente a sas infrastruturas e a sas polìticas de cuntrastu a s'ispopulamentu. Custu su resumu de su chi at nau su ministru de s'Economia e de sas Finàntzias Giancarlo Giorgetti in s'addòbiu fatu custu manzanu in sa prefetura de Nùgoro. Su ministru est arribbau a Sardigna pro apogiare sa candidadura a sa presidèntzia de sa Regione de Paolo Truzzu. A pustis de sa tapa de Tàtari, oje est tocau a Nùgoro. Innantis est andau a sa sede de sa Lega e acabada sa bìsita ch'est supriu a prefetura pro una mesa istitutzionale Pro faeddare de sos problemas de su territòriu, presentes fintzas sos rapresentantes de sas istitutziones provinciales, de sas categorias produtivas de su territòriu e sos sindacados. Pro su ministru su primu nodu de isòrbere in Sardigna est sa mancantza de infrastruturas. Su guvernu natzionale si ch'est tramudadu a Sardigna pro sa campagna eletorale. Pro Matteo Salvini est sa 'e chimbe bortas in duos meses. Su bintunu a sas bator de bortaedie a sa fiera at a arribbare Giorgia Meloni chin Antonio Tajani. E totus sun in Sardigna pro apogiare su candidadu de centrudestra, su sìndicu de Casteddu Paolo Truzzu. Pro Alessandra Todde, sa candidada de sa coalitzione de su centrusinistra, sun bènnios Giuseppe Conte, Elly Schlein e Nichi Vendola. Pro Renato Soru, Carlo Calenda e Federico Pizzarotti, petzi pro Lucia Chessa paret chi non siat arribbadu nemos. Non si fit mai bidu pro sas regionales sardas unu tràbicu goi de polìticos. At resone Renato Soru cando nat chi s'interesse de su guvernu est esageradu pro s'èsitu de sas eletziones sardas, ma sunt pessende a sas europeas in làmpadas e a sas regionales in Abruzzo su deche de martu, pro sichire chin Basilicata, Umbria e Piemonte s'oto e su nobe de làmpadas. Pompiande a custu, sas regionales in Sardigna sun importantes meda pro su benidore de su centrudestra chi est guvernande s'Italia. Bintibator oras de sciòpero culletivu e una manifestatzione in dae innantis de s'ispidale Giovanni Paolo Secondo de Terranova. S'isciòpero generale de sa sanidade gadduresa l'ant proclamadu sas funtziones pùblicas de CGIL Uil, RSU e sindacadu de sos infermieris, a pustis chi s'addòbiu chin sos dirigentes de sa ASL Gaddura no at dadu sos resurtados isetados. Sos sindacados pedin sas progressiones econòmicas orizontales e su prèmiu de produtividade pro sos traballadores chi non bien dinare dae su duamiza e duos, a dispetu de sos interventos de sos rapresentantes sindacales e de duos addòbios chin su prefeto pro àere unu addòbiu chin sa ASL gadduresa. A sa manifestatzione at picadu parte su sessanta pro chentu de sos traballadores de sa ASL Gaddura ma sun istados garantidos sos servìtzios essentziales in Terranova, Sa Madalena e Tèmpio. Sa crisi in Medio Oriente diat pòdere interessare su cummèrciu internatzionale de sa Sardigna chin cunsichèntzias metzanas. Su valore de sas mertzes chi moghen in nave dae Sardigna cara a Oriente colande in su canale de Suez est de setichentos-baranta miliones de euro. Fabio Mereu, presidente de Confartigianao Impresas Sardigna, at sutalineadu chi sa crisi est penalizende sas esportatziones sardas ma peri s'arribu de mertze netzessària pro sa manifatura. Una situatzione chi diat pòdere pejorare galu de prus su cummèrciu de sa Sardigna chin cunsichèntzias graves a beru pro s'economia. Pro cussu su presidente Fabio Mereu e Daniele Serra, segretàriu de Confartigianao Sardigna, ant fatu un'apellu a livellu natzionale. Si depent pònnere in campu totu sas misuras netzessàrias cumintzende dae s'atuatzione de su PNRR pro sarbare postos de traballu. A pustis de chimbe meses sos pitzinnos chi andan a s'iscola primària de s'Istitutu Cumprensivu de Carrera Istocolma de Casteddu sunt torrados a letzione. S'iscola non fit agìbile e in custos meses ant fatu traballos pro la pònnere in securesa chi ant fatu istentare su cumintzu de s'annu iscolàsticu e galu non nche sun acabados. Sun istados chimbe meses de peleas pro sos pitzinnos de deche classes e pro sas famìllias chi ant dèpiu subire sos ritardos in sas comunicatziones de s'amministratzione comunale e peri s'issèperu de pònnere tendas in sa corte pro fàghere letzione. In fines, sa tràmuda a s'iscola Italo Stagno de Is Mirrionis. Sos istudentes ant a pòdere intrare petzi dae carrera Costantinòpoli ma a su mancu podent torrare in àula chin s'ispera chi sos traballos acabbent cantu prima.